Ass n ssuq d ass ameqqran deg tmurt n Leqbayel. Ssuq d amkan i nejmaɛen irgazen n lɛerc ad uqmen lbiɛa u ccreɛ, ad mcawaren ɣef lxedma. Ssuq ittuɣal d amkan anida ittlal aḥeyyel d umeččew, lawk d amkan n tifrat. Ssuq am lǧameɛ, kra n win ibɣan ad d-yas ɣur-s izmer ad ikcem. Yiwen ur as-d-iqqar azakin. Ittili n medden akk, ama d mmi-s n tmurt, ama d aberrani. Ad yekcem, ad d-yaɣ, ad izenz akken i s-yehwa. Llant snat leḥwayeǧ i iḥekmen deg ssuq, d lmizan lawk d iṣurdiyen. Tella yiwet lḥaǧa inefɛen i umsewweq, d lqecc-is, ama d ttɛebga i d-yewwi ad tt-izenz, ama d lqecc i d-yuɣ s iṣurdiyen-is ad t-yawi s axxam. Ttɛebga ara yawi s axxam ɛzizit nezzeh fell-as. Ddunit tella am ssuq i ttilin i medden akk. Ula yiwen ur izmir ad s-yini i gma-s azakin. At ddunit isefk-asen ad ilin lwaḥid, alaxaṭer ddunit am lǧameɛ tettili medden merra. Llan aṭas iberdan i ttruḥun si ssuq ɣer tudrin i t-iqerben, lameɛna argaz ad itbeɛ kan yiwen deg-sen i wakken ara yaweḍ ɣur-s. Akkagni aṭas iberdan i llan deg ddunit, lameɛna ila kan yiwen irafqen ɣer lexxert. Deg ubrid-nni llan tlata leḥwayeǧ imeɛnen i umsafer: lmizan, lexlaṣ d ttɛebga i yebib. Lmital n Leqbayel iqqar: "A win laxert deg ddunit i yettwa." Ḥessiset i tamacahut-agi. Ɛli yufa tlata zzwayel-nni i inehher bezzaf fell-as. Kul yiwen iɛebba lqecc ara izenz deg ssuq. Amezwaru iɛebba lkettan mkul ṣṣenf. Wis sin iɛebba lqecc i usewway. Wis tlata ttɛebga-ines ishel. Iɛebba ccemma, ddexxan, leḥlawat, isebbaḍen, timḥermin i lxalat. Ɛli yuzzel si wa ɣer wa, ittɛeggiḍ, ikkat-iten, imi iwqem anezgum as iruḥ amkan deg ssuq. Rri, ah, ddu! Iɛedda ssaɛa, Ɛli iwweḍ ɣer ssuq, yufa amkan-is mazal d tilemt, iqqim ad izenz lqecc-is. Ssuq-nni iɣumm amkan merra gar ubrid n Baylek d wasif. D amkan lɛali i d-urin s kalitus. Tella tasmuḍi deg uzɣal, wama deg ccetwa amkan-nni iɣumm s waman deg wasif. S leɛqel iɛedda mmi-s n Ɛli. Baba-s isiwel-as ad d-yas ad iɛass lqecc, netta ad iruḥ ad iqdu. Ɛli yefreḥ ad iserreḥ cwiya, ad iẓer acu i yellan deg ssuq. Iruḥ amezwaru ɣer rreḥba n uɛeṭṭar. Yuɣ kra ifelfel, lḥebbeq d leɛqaqer nniḍen. Iẓra zdat uqidun n ṭṭbib yiwen urgaz ikksen tuɣmas, meskin, ittɛeggiḍ. Akin cwiya, iẓra win ittnuzun lfakya, tiẓurin, tibexsisin, ddellaɛ, merḥum. Akin cwiya, tella lxuḍra, ṭumaṭic d ifelfel. Izan ttenzunen mkul lǧiha, imi lfakya tella tewwa nezzeh. Ɛli isiwel-as i Muḥend, bab lfakya-nni: "Heggi kra lfakya lɛali d kra lxuḍra i gma, uqbel ara faken akk. Tura ara ruḥeɣ ad d-aɣeɣ kra uksum, dɣa ad d-uɣaleɣ." "Yerbeḥ," i as-iǧaweb Muḥend. S leɛqel, Ɛli yuɣal-d. Yuɣ kan cwiṭ n tasa d iɣes i lmerqa, imi ɣlayet bezzaf aksum. Dɣa ibibb uḍelɛa i as-iɛemmer Muḥend s lxuḍra d lfakya, ixelleṣ-it, iddem abrid-is. "Ax a yemmi, awi aḍelɛa-agi s axxam, nekkini ad tebɛeɣ s leɛqel mi ara iɛemmer ssuq." Dɣa mmi-s yuɣ-as awal, iruḥ s axxam. Ɣef uzal, ula d Ɛli yeṭṭef ubrid, yuli ɣer taddart-is. Tameṭṭut-is temmuger-it deg ufrag. "Acu i d-tuɣeḍ ass-agi?" i s-tenna. "Ur teẓriḍ ara ayen i d-tewwiḍ yerka? Ḥaca d tiẓurin i iṣeḥḥan, yerna nutenti semmumit am lxel. Tibexsisin sɛant tiwkiwin, wwan bezzaf, tadellaɛt ur tesɛi ara aman, ṭumaṭic yenɣed merra, ḥaca d ifelfel d bṣel i yelhan." D lxuḍra-nni iṣeḥḥan i iɣummen ayen yerkan deg uḍellaɛ. Ɛli ur yessin ara acu ara yexdem. "Uɣeɣ-t s laman, imi qḍuɣ ɣer Muḥend d lǧar-iw, ur ḥsiɣ ara ad iyi-yexdeɛ imi d ameddakel-iw. Dayen, ddurt-agi ad nesqi kan s uqerḥan n lebṣel." Azekka-nni, Ɛli yemmuger Muḥend deg tajmaɛt n taddart. "La slama ya gma," i s-yenna Muḥend. Lameɛna Ɛli ur as-iǧaweb ara. Ur ifreḥ ara imi t-ixdeɛ amdakkel-is ɣef i yeskel s laman. A leḥbab, acḥal medden ḥesben iman-nsen d leḥbab Ṛebbi, xedɛen-t. Ulamma xedmen lxir, ḥesben zemren ad xedɛen Ṛebbi s wannect-agi. Imi seddaw lxir-nni, ila kan ayen ixeṣren. Ur ɣellṭet ara iman-nwen, ur ttkellixet ara ɣef Ṛebbi. Ayen ara yezreɛ bunadem, ad t-imegger diɣen ass n lḥisab. Ur nezmir ara ad naɣ amkan deg laxert s lxir n ddunit. Zdat Ṛebbi, lxir n ddunit ila am cwiṭ n lebṣel-nni d ifelfel iɣummen ayen yerkan deg uḍellaɛ n Ɛli. Ay ucbiḥ n berra, amek telliḍ zdaxel? Lmizan. Di leswaq n ddunit, llan aṭas n lmizanat ur nṣeḥḥa ara, lxaṭer at ddunit d ixeddaɛen. Lameɛna, Ṛebbi d Ṛebbi lḥeqq, lmizan-is uznen s lḥeqq. Zik ila yiwen ugellid, ilan d amcum nezzeh, yessexṣer tudert-is akk s lefsad, s ssekran d zzhu n ddunit. Yiwen iḍ, iẓra afus ikettben imeslayen-agi ɣef lḥiḍ deg uxxam-is. Aql-ak-id tettwezneḍ deg lmizan n Ṛebbi, txuṣṣeḍ. Ddula-k d wayla-k irkul ad ifsi, iḍ-agi ad temmteḍ, imi tugiḍ ad tendmeḍ. Dɣa iḍ-nni Ṛebbi iḥkem fell-as lmut. Lmizan n Ṛebbi d lmizan n lḥeqq. Ayen ara yezreɛ bunadem, ad t-imegger diɣen. Acḥal i yeshel i yiwen ad ixdeɛ gma-s deg ssuq, imiren ad iruḥ ɣer lǧameɛ ɣef ṭṭhur ad iẓẓal. Ass n lḥisab, mačči d taẓallit-is ara ibanen zdat Ṛebbi, mačči d ṣṣadaqa-s, lameɛna d ssiyat-is. Dɣa Ṛebbi ad iḥkem fell-as ɣef iǧal n ssiyat-is, mačči ɣef lxir-nni i yexdem iwakken ara yeffer ddnub-is. Kunwi ḥessisen iḍ-agi, am nukni i kun-ihedṛen, Ṛebbi ad aɣ-imeyyez akk ass n lḥisab. Ḥaca d win iqeblen lɛafu Ṛebbi ara yefrun yid-s ass-nni. Sidna Ɛisa, win ur nessin ara maḍi ddnub, yuɣal d ddnub fell-aɣ, iwakken ara nuɣal s laman yis d lḥeqq Ṛebbi. Imi yella Ṛebbi deg Lmasiḥ, ifra at ddunit d iman-is, ur asen-yeḥseb ara ssiyat-nsen i medden, yuqem deg-neɣ awal n ferru. Ihi, ɣef Lmasiḥ ay nxeddem lxedma n yimceggɛen, amzun ittḥellil Ṛebbi yis-neɣ. Nettḥellil-iken s yisem n Lmasiḥ, frut kunwi d Ṛebbi, uqbel ara tbeddem zdat-s ass n lḥisab. Ass-nni, ad tafem ifut lḥal, ad yaf txuṣṣem mi ara ken-yuzen deg lmizan-is, ad yeḥkem fell-awen imiren s lmut n dayem di lǧehnama. Nemmeslay ɣef lexlaṣ, ɣef lmizan deg ssuq. Mazal-aɣ ad nhedder ɣef tɛebga ay nettawi deg ubrid ɣer laxert, am akken umsewweq ittawi tɛebga-s s axxam mi ara yeɛmer ssuq. Ḥessiset i tamacahut-agi. Sin iɣyal tteddun jmiɛa, ttuɣalen deg ssuq, ssyad-nsen rekben fell-asen. Yiwen deg-sen iddem awmus n ccafat ixfifen, wayeḍ yesɛa ticekkaṛin iẓayen iččuren d lemleḥ. Ass-nni, ila azɣal ameqqran, irgazen la akked zzwayel-nsen cercuren s tidi. Aɣyul iɛebban lemleḥ yeɛteb nezzeh seddaw tɛebga tameqqrant, lameɛna aɣyul iɛebban ccafat idda s ssehla. Aneggaru-agi imuqel ɣer umdakkel-is s ukellex, yenna-yas: "Ay gma meskin, ilaq ad tbeddleḍ lemɛellem-ik, imi ẓẓay bezzaf tɛebga-nni tɛebbaḍ. Lukan tbibbeḍ ccafat-agi axir." S leɛqel wwḍen ɣer wasif. D lweqt n lehwa tameqqrant, daymi aman deg wasif ṭuqqten, teddun s lqewwa deg umkan-nni. Iɣyal i sin bdan ad zegren asif. Win iɛebban ticekkaṛin n lemleḥ idderbez, yeɣli deg waman, ixfa. Ma d aɣyul nniḍen, iffeɣ-as leɛqel, icebbeb, imderkal, dɣa ixfa ula d netta deg ucercur-nni. Asif iqwa, ibɣa ad ten-yawi i sin, lameɛna ay d leɛǧeb! Win iɛebban ticekkaṛin n lemleḥ iban-d, ibda ad iɛum s ssehla ɣef rrif n wasif, alaxaṭer tɛebga n lemleḥ tefsi deg waman. Ma d aɣyul-nni iɛebban ccafat meskin, lḥala-s tuɣal tewɛer bezzaf. Akken ccafat-nni swant waman, tɛebga i iɛebba tuɣal d taẓayant nezzeh, armi ttwajebden i sin, aɣyul d lemɛellem-is, seddaw waman irekmen, mmuten deg ucercur n tikufta timellalin. Ay imsafren ɣef lqaɛa, kunwi iḥessisen iḍ-agi, d acu-tt tɛebga-nwen? Acu ay tɛebbam deg tikli-nwen ɣer lexxart? Tudert-nwen teččur s ccafat ixfifen, zzhu n ddunit, rrẓaq ay terbaḥem s lxedɛa, leɛraḍ ittilin kan i cwiṭ n lweqt, lḥasanat yettwaxedmen zdat medden iwakken ad awen-cekkren. Ay ucbiḥ n berra, amek i yella wul-ik? Wid itteklen ɣef ddunit, zzhu, lexdeɛ d lekdeb, ad afen lefraḥ deg ddunit lfani. Ɛni ur teɛqilem ara belli taɛebga-nni ixfifen am ccafat ad tuɣal fell-awen d taɛebga ara ken-ijebden s wadda, mi ara tettɛeddim asif lmut, ad tɣerqem? Lmelḥ d lɛali-t, iɛjeb-ak. Lameɛna imkun taɛebga-s ẓẓayet bezzaf fell-ak. Acu d lmelḥ-agi? D laman deg Ṛebbi akked Sidna Ɛisa, win i d-iceggeɛ ɣer ddunit ad ken-isellek seg wasif n ddunit yebɣan ad ken-yawi ɣer texṣart. Ɛni tufam abrid n laman iwɛer bezzaf? Ma tetbeɛeḍ Sidna Ɛisa, tḥesbeḍ ad ak-ruḥen leḥbab-ik, lxedma-k, ad k-ssufɣen akk at uxxam-ik? Sidna Ɛisa i k-iqqaren, ur ttagad ara, imi k-fdiɣ. Luɛaɣ-k-id s yisem-ik, telliḍ inu. Mi ara tɛeddiḍ deg waman, ad iliɣ yid-k. Mi ara tzegreḍ isaffen, ur k-setten ara, alaxaṭer nekk ay d Sidi Ṛebbi, d Ṛebbi-inek, d ameslak-ik. Lɣaci yennejmaɛen deg leswaq n ddunit, ur ttɛettilen ara ad nnejmaɛen zdat lkursi Ṛebbi. Ḥedd ur izmir ad isɛeddi taɛebga-ines n ddnub s tewwurt iḍeyyiqen ass-nni, imi ur ikeččem ara ɣer lǧennet ayen yumsen, la win ixedmen lekrah d lekdeb. Asmi ara tettwuzen tudert-ik, ay gma, ay ultma, acu ara ibanen? Ṣṣadaqa ad tefsi zdat wallen n win ukud nesɛa ccɣel, netta ittwali seddaw lḥasanat-nni. Ɛisa Lmasiḥ isebbel iman-is d lefdi ɣef irkul medden. Amen s Sidna Ɛisa, dɣa ad tettuselkeḍ.